Ya Habibi, ya Muhammad. رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، جميع أزواجه وذريته وأصحابه الكرام، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين، والسادة الشيوخ المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء والمرسلين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، ولجميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المسلمين والمسلمات، خصوصا سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، سيدنا علي بن أبي طالب، سيدنا الحسن والحسين، وإلى أرواح الحسن البصري والسادة سيدنا، وإلى أرواح الإمام سفيان الثوري، وإلى أرواح الإمام أبو حنيفة ومالك والشافعي، وإلى أرواح الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو المنصور الماتريدي، وإلى أرواح حجة الإسلام أبو حامد وأحمد بن محمد الغزالي، وشيخ عبد القادر الجيلاني، شيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد زمان المدني، وشيخ محمد أرسل بن عبد الله، شيخ شهاب الدين البجيري، وشيخ محمد بن عمر البنتوي، وشيخ زين الدين السنباوي، وشيخ علي بن عبد الله البنجري، وشيخ محمد سلمان عبد الله سلمان، شيخ محمد ثاني، شيخ محمد ترمذي ثاني، شيخ محمد ترمذي ثاني، شيخ زكريا البنجري، شيخ إسماعيل البنجري، شيخ محمد علي البنجري، شيخ محمد حافظ البنجري، شيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، شيخ عبد الوهاب البنجري، شيخ عبد الحميد البنجري، شيخ عبد الرحمن المصري، وشيخ زين العابدين، وشيخ كشف الأنوار، شيخ محمد زين بن عبد الله، خصوصا إلى شيخ بكري بن شيخ محمد شطة الدمياطي، شيخ لله محمد. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين غير المغضوب عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد العابدين ودهر الداهرين، رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan bakumpul bajamaah dan baiktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tiada hentinya tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita mengaji kandungan kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya, halaman 78. Qala musannif rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Masih memelihara perkara-perkara sunnah. Hafiz ala sunanin wa adabin atat ma'suratan an khairi man ja'a mursala. Peliharalah atas sunnah-sunnah dan adab-adab nang maksur dari sebaik-baik orang yang datang sebagai rasul. Penjelasan, yakni peliharalah, wahai salik, wahai orang nang bajalan, nang manuntut ridha Allah, nang selalu harus, selalu haus inya kepada ketaatan kepada Allah dan bertakwa kepada-Nya atas perkara-perkara sunnah dan adab nang telah datang secara maksur dari sebaik-baik rasul. Hal itu dikarenaakan bahwa bagi tiap-tiap satu daripadanya memiliki pengaruh pada menerangi hati dan batin. Inna tasawwufa kullahu lahwal adab wa minal awarifi fatlubinna atau fatlubanhu wa awwila. Sesungguhnya tasawuf itu seluruhnya adalah adab. Dan dari kitab Al-Awarif, maka carilah dia dan berpeganglah dengannya. Jadi tasawuf tu barataan isinya adab. Manakala kaum sufi adalah orang-orang nang paling banyak bagian mereka dalam hal memelihara sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan adab-adab beliau dan berakhlak dengan akhlak beliau, baik zahir dan batin. Dan mereka telah memperoleh dengan hal itu akan martabat nang tinggi dan kedudukan yang mulia. Maka kaum sufi melihat hal itu sebagai rukun terbesar bagi tasawuf. Maka mereka pun menyebutkan bahwa tasawuf itu adalah adab atas bandingan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, haji itu adalah Arafah. Maksudnya adalah rukun terbesar bahaji adalah wukuf di Arafah. Maka oleh karena itulah panyusun qasidah menjelasakan hal tersebut dengan kata beliau, Inna tasawufa kullahu lahwal adab. Rukun terbesar tasawuf adalah adab. Jadi urang supaya beradab itu dengan tasawuf. Nah, urang supaya bujur baamal ibadah dalam nang zahir itu fikih. Tapi mun urang handak beradab, nah, maka mangaji tasawuf. Karena rukun terbesar tasawuf itu adalah adab. Kenapa orang tu kada beradab? Kenapa orang itu jadi biadab? Karena kada ngaji tasawuf. Nah. Jadi kada kawa timpang antara tauhid, fikih, tasawuf, baimbang. Nah, harus baimbang barataan, sama sabarataan. Nah, karena ini tiga rangkaian nang kada kawa dipisah. Bapikih kada batasawuf, luput jua. Tasawuf haja kada bapikih, kada kana. Nah. Kada batauhid pulang, lului jua. Berkata Abu Hafsin Al-Haddad rahimahullahu ta'ala, tasawuf itu seluruhnya adalah adab. Dan bagi tiap waktu itu ada adabnya. Dan bagi tiap hal itu ada adabnya. Tiap waktu ada adabnya, tiap hal ada adabnya. Dan bagi tiap makam itu ada adabnya. Maka barang siapa nang melazimi adab tiap waktu, maka dia akan mencapai kedudukan para tokoh. Dan barang siapa nang menyia-nyiakan adab, maka dia adalah seorang nang jauh di mana dia menyangka dekat. Nah, namun nah, siapa nang kaya ini? Nang menyia-nyiakan adab, maka dia adalah seorang nang jauh di mana dia menyangka parak. Inya menyangka parak, padahal jauh. Dan seorang nang tertolak di mana dia mengharap diterima. Dan adab waktu-waktu itu adalah hak-hak yang ada pada waktu-waktu itu berupa tugas-tugas ibadah nang zahir seperti salat, puasa, dan nang lainnya. Dan berupa muamalah batin sesuai dengan tuntunan ahwal seorang hamba. Berkata Sayyid Abul Abbas radhiyallahu anhu, waktu-waktu yang dimiliki oleh seorang hamba itu ada ampat. Waktu kita nih barataan nang mananya hamba, nang ngaran hamba nitu. Nah, waktu nang dimilikinya itu ampat. Kadada nang kalima, ampat buting nih aja. Yaitu satu, nikmat. Nang kadua, bala. Nang katiga, taat. Nang kaampat, maksiat. Nah, dan bagi Allah Ta'ala atasmu pada tiap-tiap waktu daripadanya ada berupa ubudiyah nang dituntut oleh Allah Ta'ala daripadamu dengan hukum rububiyah. Maka barang siapa nang waktunya adalah taat, maka jalannya adalah syuhud. Nah, syuhudul minnah, yaitu memandang akan anugerah. Bila inya nikmat nang dibari oleh Tuhan tuh, waktu kita nih, nah, pas dijadikan Tuhan nikmat, maka syuhudnya kita adalah minnah. Kita memandang ini adalah anugerah Tuhan. Atasnya bahwasanya Dia telah memberi hidayah, nah, kepadanya, lawan di kita, dan memberi taufik untuk dapat melaksanakan ketaatan. Dan barang siapa nang waktunya adalah maksiat, tadi taat leh, ini maksiat pulang. Nah, siapa nang waktunya adalah maksiat, maka tuntutan Napa tuntunannya? Nah, tuntutan Allah Ta'ala daripadanya adalah adanya taubat dan istighfar serta penyesalan. Jadi bila waktu kita nitu ditetapkan Tuhan, dijadikan Tuhan bamaksiat, maka tuntutannya napa lawan di kita? Bataubat, baistighfar, manyasali atas kasalahan itu. Tapi bukan berarti nang sudah bataubat, baistighfar, manyasali, nah, kasalahan itu terbebas dari hukum atau undang-undang nang sudah ditetapkan di sebuah, nah, di sebuah negara, di sebuah banua. Nah, itu kada bisa. Nah, makanya ujar urang bahari, ikam ku maapi ja salah ikam. Nah, akan tetapi aku kada bisa membebaskan kesalahan nang ikam lakukan atas undang-undang hukum nang berlaku di banua kita, di negara kita. Kalau kezaliman nang inya lakukan itu bisa dimaafkan, tetapi apabila sudah berkaitan dengan hukum hak warga negara, maka ini kada bisa dilepaskan. Nah, bagi seseorang nang melakukan kesalahan, nah, melakukan kezaliman, nah, kepada orang lain, nah, kepada seorang warga negara, maka negara yang berperadaban, negara nang berkeadilan, ada sebuah hukum tatanan negara. Maka hukum tatanan negara itu apabila dilaksanakan, nah, maka tidak berarti sebuah kemaafan nang dilakukan, nang diberikan itu akan membebaskan inya dari jerat hukuman. Nah, misalnya orang mencuntan, nah, ampun orang lain, ujar nang ampunnya, aku suka rida aja. Tapi hukum nang berlaku ketika seseorang nang mencuri itu tadi, nah, sudah bersinggungan atau sudah diketahui oleh aparat keamanan, maka ada undang-undang negara, konsekuensinya nang harus diterima oleh pelaku itu sendiri. Tadi kan kalau berkaitan lawan individunya itu sudah selesai. Misalnya, nah, Ilmi maambil ampun Raya. Nah, imbah itu ujar Raya, kurilaakan aja, Mi. Cuma ngarnan kasus ini sudah diketahui, nah, kasus ini sudah ditangani oleh aparat hukum negara, maka aku kada bisa menolong ikam, Mi. Nah, ikam mempertanggungjawabkan kesalahan nang ikam perbuat itu di mata hukum. Bukan berarti Raya kada memaapi, dimaapi sudah oleh Raya. Kita bebas, kada apa-apa lagi. Aku suka rida dunia akhirat, di akhirat kada betuntutan, di dunia pun aku kada nuntut lagi. Tetapi karena sudah berkaitan dengan undang-undang hukum negara, maka konsekuensinya si Ilmi ini harus menerima hukum nang ditetapkan oleh sebuah negara. Kawa lah dicabut. Nah, ya mungkin Raya kawa mencabut, tetapi hukum, nah, tetap. Jadi misalnya kasus dari untuk, nah, ujar kita tuh menguatkan hukuman, itu kada kuat hukumannya, misalnya amun inya Raya mencabut tuntutan hukum tadi di mata negara. Tetapi hukum lain pulang, nah kan, nah, menjerat daripada perilaku nang dilakukan oleh Ilmi ini. Nah, inilah hukum kita, negara kita. Nah, kalau hukuman di dalam syar'i, hukum syariat nang sudah tetapkan kadarnya, bila cuntan tatak tangannya, kan gitu. Nah, urang bajinah rajam sampai mati apabila inya bajinah itu melakukannya, inya sudah pernah merasakan kenikmatan hubungan suami istri. Artinya urang ini sudah kawin bisa. Inya bajinah, apa hukumnya? Hukumnya dalam syariat agama kita dirajam sampai mati. Han kaya itu tuh hukuman. Tetapi negara kita bukan negara berhukum berasaskan Islam. Negara kita negara Pancasila. Lah. Jadi asas kita asas Pancasila, bukan asas syariat Islam. Maka seluruh warga negara itu berhak untuk mendapatkan keadilan apabila inya dizalimi. Nah, jadi tuntutan negara pulang. Nah, taruhlah bebas sudah dalam tuntutan orang, tetapi tuntutan negara, nah, untuk menjunjung hak martabat daripada seorang warga negaranya. Kalau inya maimi melakukan pencurian, nang kaya di Arab, tatak urang tangan. Nah, bahari, bahari. Nah, artinya di zaman raja Arab nih, bisi putri. Nah, putrinya nih, kada khilaf guru putrinya itu. Nah, putri dari kerajaan, tapi melakukan sebuah, nah, melakukan hubungan, nah, perzinahan. Itu dirajam di hadapan, nah, raja itu sendiri sampai wafat. Anak Umar bin Khattab, nah, dicambuk 100 kali sampai wafat karena inya kada pernah kawin. Nah, ada kisah kalau semalam. Nah, di dalam kitab Riyadus Shalihin Manaqib Qisas. Nah, ini berlaku kepada siapapun. Nah, ada pandang bulu, nak siapakah? Nah, warga manakah paribasanya? Urang sugih, urang kaya, miskin, sama, kadada babeda di hadapan hukum. Nah, itu. Ini misalnya tadi seseorang bamaksiat. Nah, maka tuntutan Allah Ta'ala daripadanya adalah adanya taubat dan istighfar serta penyesalan. Dan barang siapa waktunya adalah nikmat. Nah, ketika waktu itu diberi Allah Ta'ala kenikmatan, tadi kan diberi Allah Ta'ala ketaatan, maka sandarkan itu adalah minnah. Nah, anugerah dari Tuhan, anugerah dari Allah. Bila inya waktunya itu tadi, nah, pas keadaannya bamaksiat lawan Allah, maka tuntutan inya tuh, tuntutan Allah tuh lawan inya untuk bataubat. Allah tetap menuntut urang nang bamaksiat tadi untuk bataubat, untuk baistighfar, untuk minta ampun. Itu tuntutan Allah lawan urang nang bamaksiat itu tadi. Nah, apabila, nah, waktu nang ditetapkan oleh Tuhan, nah, berupa nikmat, maka tuntutannya lawan urang nang diberi kenikmatan tadi basyukur. Nah, yaitu nang apa? Gambiranya hati dengan Allah. Jadi bila dapat nikmat nitu jangan kada himung hati lawan Allah. Nah, itu nang disebut syukur nikmat. Binya syukur ditambah. Misalnya kita dapat rezeki 1000, himung hati. Hati ni himung dengan Allah. Karena nang memberi rezeki ni Allah. Ni ditambahi itu Tuhan. Tapi mun dapat 1000, mayu nang apa ja 1000 ni, sabigi pintol. Nah, ini kada syukur ngarannya, kada senang hati dengan nikmat Allah. 10.000 ja, mana mayu ja 10.000. Kan dikahandaki itu 100 atau 1 juta, lalu 10.000 nang dapat. Nah, 10.000 nang diberi nikmat oleh Tuhan lawan sidin, garunum sidin. Ayu nang apa 10.000 ni jar, roko ja kada sabungkus labih 10.000. Nah, berarti kada gambira hati dengan nikmat. Di sinilah nang kadang-kadang kenapa kenikmatan itu, nah, tidak bertambah kepada kita, karena kita kada syukur hati kepada Allah. Dan barang siapa nang waktunya adalah bala atau musibah. Munnya kita tu dibari bala musibah oleh Tuhan, maka jalannya adalah ridha dengan qadanya Allah. Nah, munnya kita tu dibari bala, nah, dibari keadaan musibah oleh Tuhan, maka jalannya lawan di kita ini adalah ridha dengan qadanya Allah dan sabar. Ridha dengan qada Allah lawan sabar. Nah, itu jalannya di kita. Bila diandaki Tuhan bala musibah, berarti ampat waktu aja tadi lah. Waktu kita itu imma taat atau maksiat, imma nikmat atau musibah. Waktu kita ini, semua ada jalannya, tuntutannya lawan di kita. Nah, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa nang diberi lalu dia bersyukur dan ditimpa musibah lalu ia bersabar dan diperlakukan zalim lalu dia mengampuni. Nah, dan berlaku zalim lalu dia memohon ampun. Kemudian beliau berdiam, Nabi ini berdiam. Maka mereka berkata, apa untuk mereka, wahai Rasulullah? Beliau bersabda, bagi mereka keamanan dan mereka mendapat petunjuk. Maksudnya, bagi mereka keamanan di akhirat dan mendapat petunjuk di dunia. Jadi, Nabi, siapa nang diberi, nah, lalu inya bersyukur. Ini sikong orangnya. Misalnya orang ini diberi, lalu bersyukur, diberi Tuhan. Nah, rezeki, lalu bersyukur. Kemudian, dan orang ini ditimpa musibah, lalu dia bersabar. Dua dah keadaan. Nang katiga, inya ini diperlakukan zalim, dizalimi urang. Nah, lalu dia ini maampuni lawan urang nang menzalimi tadi. Ilmi ini dizalimi oleh Raya, lalu jadi Ilmi ampuni atas kezaliman Raya tadi. Nah, atau misalnya si Ilmi ini membuat kezaliman, balaku zalim, maka dia memohon ampun. Ilmi ini minta ampun. Nah, lalu Nabi badiam bah madahakan nang kaya ini nih, nyambat nang empat perkara nih. Nah, lalu ujar sahabat, apa untuk mereka, wahai Rasulullah? Nah, nih, nang diberikan Allah nih lawan mereka nih apa? Beliau bersabda, bagi mereka, ujar Nabi, keamanan dan mereka mendapat petunjuk. Maksudnya, bagi mereka keamanan di akhirat dan mendapat petunjuk. Nah, petunjuk di dunia. Ayo, Allah. Minuman dulu. Allahumma shalli. Faidah. Ini satu faidah. Faidah tentang makna tasawuf. Ketahuilah bahwasanya pendapat-pendapat para ulama dalam hal ini lebih dari 1000 pendapat, sebagaimana nang disebutakan di dalam kitab Awarif, dan setiap orang nang memberikan pengertian sesuai dengan apa nang kuat dalam pandangannya. Di antaranya, pertama, nah, perkataan Imam Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, tasawuf adalah bahwa Allah mematikan engkau dari dirimu dan Dia menghidupkan engkau dengannya. Allah mematiakan engkau dari dirimu. Bila kita tuh sudah dimatiakan Tuhan dari diri kita. Nah, dan Allah menghidupakan engkau dengannya. Allah nih menghidupakan kita dengannya. Allah menghidupakan kita dengan sidin. Nah. Nih, ujar Imam Junaid Al-Baghdadi. Dan perkataan Bishr ibnu Al-Haris rahimahullah ta'ala, sufi adalah orang nang bersih hati bagi Allah Ta'ala. Dan perkataan Umar bin Utsman Al-Maki rahimahullah ta'ala, tasawuf adalah bahwa seorang hamba itu pada setiap waktunya dengan apa nang lebih utama dengannya pada waktu itu. Dan perkataan Ruwaim rahimahullahu ta'ala, Syekh Ruwaim nih, tasawuf itu dibina atas tiga perkara: berpegang dengan kepakiran, mewujudkan memberi apa nang dimiliki, dan mengutamakan orang lain. Nah, mewujudakan memberi apa nang dimiliki, berpegang dengan kepakiran. Nah, baingkut lawan kapakiran. Maksudnya apa? Jangan merasa sugih. Tapi merasa fakir aja. Ini beingkut kapakiran ngarannya. Nang sugih itu Tuhan aja. Nah, kemudian nang kedua jua Syekh Ruwaim lah mawujudakan memberi apa nang dimiliki. Maadaakan memberi apa nang dimiliki, apa nang kita miliki. Nah, nang kawa kita bariakan. Jadi hari-hari itu memberi, jangan hari-hari meminta. Hari-hari itu nah memberi. Ini orang sufi nih ngini. Nah, hari-hari memberi. Mawujudakan memberi apa nang dimiliki, apa nang kita ada. Bari, nang apakah nang dibari? Nah, nang dibariakan tuh. Kemudian mautamaakan orang lain. Orang lain pang diutamaakan, seorang am. Nah, paribasanya ganti tapih aja kada. Nah, ganti baju aja kada. Kupiah aja kada sampat tetukar. Urang lain aja diutamaakan si sidin nih. Nah, tapih kada baganti, baju kada baganti, kupiah kada baganti. Urang lain nang diutamaakan. Nah, silih baganti pakaian. Nah, padahal kawa haja sidin tuh handak baganti hari-hari. Nah, tukar baju tuh hari-hari kawa, tukar kupiah hari-hari kawa, nukar tapih hari-hari kawa, apalagi seminggu sekali, apalagi sebulan sekali. Yatu kada sampat lagi sidin batutukar sagan sidin. Mautamaakan urang haja, mangganangakan urang haja. Ada manusia nang kaya ini nih. Lah, kada mikirakan seorang kada. Karena sidin mautamakan kapakiran. Kalau inya baisi berarti kada pakir ngarannya, iyalah. Jadi binya dapat sidin bariakan, binya dapat sidin bagiakan, binya dapat kayapa urang lain supaya nyaman, urang lain supaya mendapatkan, nah, kelayakan, kayapa urang lain supaya tertolong. Itu aja pikiran sidin. Kalau pang mikirakan sagan seorang, kada. Nah, ini nang disebut ujar menurut sidin teh. Nah, menurut Syekh Ruwaim, ujar sidin, tasawuf itu dibangun atas tiga perkara. Bila nang kada nang tiga ini bukan orang tasawuf ngarannya. Orang taraup. Kan bedanya tuh tasawuf wan taraup. Jadi orang tasawuf itu orang nang merasaakan berpegang dengan kapakiran. Nah, kada merasa memiliki, kada merasa ampun. Nah, munnya merasa ampunnya tuh ya sudah, kada pakir lagi ngarannya. Nah, bila inya merasa ampunnya, timbul kekikiran. Nah, nya kaitu. Ilmi ini munnya merasa ampun ilmi, timbul malar. Karena merasa ampun seorang. Tapi bila kada merasa ampun seorang, karena seorang pakir. Nah, lalu mewujudkan memberi apa nang dimiliki. Ketika ada dimiliki oleh sidin, sidin bariakan. Nah, ini biasanya condong kepada orang-orang nang sudah hatinya mantap berhubung lawan Allah. Hatinya nang kada guang gail lagi dengan rezeki nang Allah tetapakan. Pandangan sidin tu sederhana aja, ujar sidin, aku ka dunia kada bawa ngapa-ngapa jua, selambar tapih aku lahir ka dunia kada ada bawa apa-apa. Bulik kena jar sidin kada bawa ngapa-ngapa jua, aku mati. Baapa jua sidin aku bahimat-himat. Duit misalnya kukumpulakan, harta kutuyuk. Nah, kada ku bawa mati jua jar sidin. Ini cerdas sidin ngarannya. Jadi sidin tu dalam keseharian merasa pakir aja. Nah, dimapa supaya terasa pakir? Jangan ada beisi. Nah, amunnya merasa ada beisi, lalu kada jadi pakir ngarannya. Lalu karena supaya jangan ada merasa memiliki, nah, lalu nang apa nang sidin miliki tadi, sidin bagi. Nah, sidin, nah, bagi. Apa nang sidin miliki itu sidin bariakan. Nah, dan mautamaakan orang lain. Artinya karena memberiakan tadi berarti sidin mautamakan orang lain, kada mautamakan diri sidin. Paham lah? Nih kaya banyak orang tuha nang kaya ini nih. Nah, hakun haja nang dimuntung diluak sidin. Mestinya sidin baganti tapih, mestinya sidin tu baganti baju, mestinya sidin tu nini tu baganti karudung. Cuma sidin mautamaakan anak cucu sidin. Nah, jar sidin, ai ja nak ai, ai ja cu ai. Nah, ikam parlu nangapa? Padahal sidin paluh liir mancari. Mangusahakan tu paluh liir sidin. Bacari rejeki nitu teh. Tapi kalu pang sagan sorang kada dibagi sidin haja. Lawan anak, lawan mantu, lawan cucu, lawan kaluarga. Sidin bagi haja lawan urang lain. Jadi takuni oleh kaluarga, "Ampun pian ada nih?" "Ada ai," ujar sidin. Jawaban sidin, "Ada ai," kaitu pang. Padahal habis lalu. Nah, ada tu urang tuha nang kaya ini ada. Jadi kada mikirakan diri sidin kada. Aku jar sidin hidup gin syukur sudah. Hidup aja syukur sudah. Sehat, alhamdulillah. Nah, sehat, syukur. Hidup, syukur. Sidin aku makan nyaman, minum nyaman, itu sudah cukup. Banyak baduit jar sidin, kada jua nang makanan nang sampai nang anu, kada jua jar sidin, inggat di gulu pang habis, sampai sok basah pulang. Kadada nang bingung tu sidin masalah hidup. Dan orang ini maninggalakan nangapa? Nah, panantangan dan pilihan. Orang tasawuf tu kada mau manantang. Nah, maninggalkan patantangan dan maninggalkan pilihan. Artinya hidup tu kada mamilih sidin. Apakah nang dipilihakan Tuhan sidin tarima ai. Nah, di sidin tarima makanan, nah ada nang ini sidin tarima. Padahal sidin manukar makanan, makanan nang kaya apa aja. Nah, kawa haja. Tapi sidin lebih mengutamakan orang lain makan. Jadi, nang kaya Nabi itulah. Nabi itu makan seperti makannya hamba. Apa nang ada sidin makan. Padahal sidin handak makanan nang mewah-mewah, kawa banar. Nah, cuma jar sidin, aku adalah seorang hamba. Maka aku makan seperti makannya hamba. Nah, Nabi tu kaya itu. Nah, urang-urang sufi itu maumpati apa nang dilakukan oleh Nabi. Dan perkataan Sahal rahimahullahu ta'ala, sufi adalah orang nang bersih dari kekeruhan dan penuh dengan tafakkur dan sama di sisinya antara emas dan tanah. Ni urang sufi. Ngaran sufi ning itu, ujar sidin nih, menurut Imam, nah, Syekh Sahal rahimahullah ta'ala. Nah, ngaran sufi itu adalah orang nang bersih, bersih dari kakaruhan, penuh dengan tafakur. Nah, inya memandang sama di sisi sidin tuh, sama aja sidin, amas lawan tanah tuh kada berbeda. Sama aja. Kawa lih sudah melihat nang kaini? Kada kawa kita masih lih. Kada anu masih nah, antara tisu lawan duit tuh. Kada memandang sama sidin. Tisu, tisu jua aja sidin. Duit, duit jua ai. Artinya nang apa? Duit kah nang ada, tisu kah nang ada, alhamdulillah. Kada berbeda. Hari ini nah, duit ada. Nah, isuk duit kadada, alhamdulillah kada berbeda sidin. Jadi sidin tu melihat amas lawan tanah tu sama. Sama pada napa? Sama pada ampun Tuhan. Lain sama pada ampunku pang, ada kita teh duit nih punku. Nah, kartasnya ampun urang, tisunya ampun urang, ayu ha. Ada sidin kada melihat duit lawan tisu sama pada milik Allah. Nah, ini dengan lain ampunku. Jadi duit tu ketika bakurang kada mau. Munnya batambah, alhamdulillah. Tu pun sidin memikirakan pulang, Rajaki siapa kah jar sidin nih duit ini. Inya urang kabiasaan tu pang ngalih sudah. Ni urang sudah kabiasaan marasa diri pakir nitu tu lah. Mangutamaakan urang lain, manulungi urang lain. Nah, nih katuju babagi nang dimiliki. Binya ada dimiliki, sidin bagi. Binya ada nang dimiliki sidin, sidin bagi, mautamakan urang tu pang. Ni urang ni sudah nang kaini tarbiasa. Coba kena lah, mun sidin ada rejeki tu. Lalu jar sidin, nah, jar sidin ada duit nih, alhamdulillah. Gan siapakah jar sidin duit ini, rejeki siapakah ni nih? Memang waktu ini jar sidin aku maingkuti nah duit ni nih, cuma rajaki siapakah ni jar sidin. Oh, sakalinya rajaki anak, rajaki cucu, rajaki nang kaponakan, rajaki kaluarga, rajaki urang miskin, rajaki urang pakir, rajaki panuntut ilmu. Oh, dibagi-bagi sidin eh. Nah, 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 habis. Nah, habis, kena basa pulang isuk diberi umur oleh Allah. Ada pulang rajaki. Nah, jar sidin ampun siapa nini leh? Nah, aku jar sidin kadada jua pang kaparluan nang handak ini-ini, kadada nah. Allah kada manggarakakan hati ada kaparluan handak ini, handak itu, handak ini, kadada. Nah, cuma jar sidin ampun siapa nang ini leh? Han, pikir sidin, ampun siapa nang ini? Kada ampunku kada nini. Ada kita, ma duit ini. Hari ini ja dapat 3 juta nah. Iih, duit ambul. Kuapaakan duit nini? Kan itu kita. Nukar HP hanyar kah? Nukar baju hanyar kah? Nukar makanan nyaman kah? Nukar kupiah hanyar kah? Karudung hanyar kah? Nah, ni duit nang saini ni. Nah, lalu pikiran tu kaya itu tu. Mun kita, lah, ai mun sidin kada. Nah, pikir jua sidin, duit ni sagan siapa ni nih? Rajaki siapa ni nih? Lalu sidin tu kada ada sakit hati mangaluarakan duit nang ini. Kenapa? Lain ampun sidin. Ujar sidin, rajaki urang aja malalui parantara tangan unda. Unda ni manyambutiakan aja sidin. Nyambutiakan, si anu mambari sidin tarima, si anu mambari sidin tarima, si anu, imbah itu sidin bagi. Sidin bagi, sidin bagi. Bah, dasar nyaman nang kaini pian. Ih, urang nang kaini sugih bujur. Nah, nang ngaran sugih tu ya ini nih. Nya bababari tu ya sugih ngarannya. Nya bang sugih pamalar jua kada sugih ngarannya. Nah, iyalah. Nang ngaran sugih tu ya nang bababari. Mun jar urang dilihat urang aja, oh, nyamannya, itu nyaman aja sugih kada. Nah, nang ngaran sugih tu bababari. Inya sugih am bababari. Inya kada babari itu tandanya kada sugih. Ya kah? Coba pikirakan bujur-bujur. Nah, itu lain sugih ngarannya, kalihatannya aja. Nah, imbah matinya kena inya manyasal. Eh, Tuhan banyak memberi nikmat lawan unda. Unda tuyuk haja. Nah, unda sadakahakan kada, unda tulungakan ka agama Allah kada jua. Nah, unda anu tulungakan ka kaluarga unda kada jua. Kaluarga kupuk-kupuk, kasusahan hidup, kada paduli. Ini kada sugih ngarannya. Ini susah. Nah, kaluarga tu nah, banyak kalu kita ni bisi kaluarga, ada lah nang hidup soranganan kita nih. Kadada, ada terus kaluarga. Wah, kaluarga tu nah susah, kaluarga tu nah sakit, tulungi. Kada kawa banyak dikit, aku gin parlu jua ja, bagi ai. Kita ni kada akan pernah cukup kaparluan, sampai ka mati kada pernah cukup kaparluan. Mun handak batulungan itu dikajut. Dikajut. Siannya kaluarga tu yat garing. Kada kawa baapa-apa lagi, handak baubat sidin, handak baanu. Tahu kalu baubat baduit, ya kalo? Nang samantara sidin garing tu bacari kada, mun kada bacari napa sidin makan? Bisa mikirakan. Oh, ini parlu baras, parlu hintalo. perlu minyak. Dikira-kira duitnya, ai sini barang ku nolongi. Itu kan sugih. Betulungan tu nang sugih. Nang kada menolong tu biar nang belimbung duit, kada sugih ngarannya. Nah, urang sufi tu kada memikirakan isuk. Hidup tu ya nang hari ini, isuk tu angan-angan. Ada lagi kawa menjamin kita isuk hidup? Sudah tahu aja isuk kada, nang ngaran isuk tu angan-angan, nang hari ini tu hidup sebenarnya. Apa nang bisa kuberikan kebaikan kepada orang lain hari ini? Itu pikirannya orang sufi tu di ngitu aja. Nah, nang semalam, nang semalam itu masa lalu. Masa lalu. Apalah menggenang-genang nang sudah lalu. Lah, makanan masa lalu jadi tahi aja dah. Kan gitu tuh. Nang samalam tu masa lalu. Nang hidup seorang tu ya hari ini. Binya hari ini bahagia, hari ini dapat menyenangkan hati orang lain, berarti kebahagiaan itu diberikan jua oleh Allah lawan di kita. Kita tuh orang senang ketika kita melakukan kebaikan kepada orang lain atau memberikan pertolongan kepada orang. Hati orang itu senang, maka hati kita pun akan diberi kesenangan oleh Allah. Ada mau kita melihat orang tuh senang, hati kita sakit, maulah. Kita nih jadi wasilah Allah Ta'ala menolong hambanya. Lalu kita tolong hambanya Allah Ta'ala tadi, senang hati hamba Allah Ta'ala tadi, maka hati kita pun diberi kesenangan jua oleh Allah. Kada mau hati kita disakitakan. Inya kita tuh kadang-kadang merasa ampun kita, nang itu ti pang, lalu pina sakit hati. Iya am ja, kenapa unda bungul banar ja minjami. Unda kipuh imbahnya aja. Nah, berarti ini tuh rasa ampun seorang. Manolongi kada ikhlas, kada karena Allah teh, kada menolong hamba Allah. Nah, rasa seorang nang menolong, kada merasa Allah nang menolongi hambanya, melainkan seorang. Sanang kalau kaitu tah, itu nang sugih. Dan inya mamutusakan diri dari manusia karena menuju Allah. Arti mamutusakan diri kepada manusia tuh kada baharap manusia. Ini misal, Ilmi berbuat baik lawan Raya. Harau sekali raya, Raya ni berbuat jahat dengan Ilmi, padahal Ilmi ini anak serantang seruntung berbuat baik, kada yang sehari dua, bulan, tahun. Lahun kalawan tahun, sakalinya dibalas oleh Raya dengan kajahatan. Kalu pang sakit hati, kada. Nah, karena inya memutusakan diri lawan manusia, kada baharap lawan manusia, baharap lawan Allah aja. Karena sidin tu mamandang, ujar sidin, pujian lawan cacian itu sama aja. Dipuji urang sama, dicaci urang sama. Bila inya mamuji, ujar sidin, hakikatnya si anu itu mamuji Allah. Bila inya mancaci, bujur jar sidin, inya tu mancaci, aku ini urang badosa, urang kada sampurna jua. Ini datangnya dari Allah jua. Nah, napa pang? Sama kalo teh. Karena kada mamandang manusia. Amun inya pamrihnya manusia, lihat, lihat urang nang itu. Nah, apalagi iti ja kada sampuraka. Ih, air susu dibalas air, toba nini ja. Aku luruki susu ja lawan inya nitu. Nda bari tarus partulungan. Harau, nah, jadi nangapa nini jar? Jadi gunting dalam lipatan. Ah, napa akhirnya? Nah, karena inya maharap pamrih kebaikan nang inya lakukan tadi pada orang nang inya perbuati baik tadi. Padahal kada kaitu. Nah, kalau hati orang tu sudah balapas lawan manusia, hanya lawan Allah aja. Nah, nang sekian lama tu inya berbuat baik kepada orang, kalau pang mengharap orang lainnya tu akan berbuat baik kepadanya, balas jasa lawan inya, kada. Nah, sakit hati dengan pengkhianatan nang inya lakukan lawan dirinya, kada. Karena ini memang ketetapan Allah, qadarullah, kada kawa diubah-ubah. Nah, jar Tuhan, aku handak tahu ikam. Ayo, nang ikam buati baik selama nang ini. Nah, imbah itu melakukan keburukan lawan ikam, menjajak-jajak lawan ikam, mahina lawan ikam, merendahkan lawan ikam, menusuk di belakang lawan ikam. Ayo, ngapa ikam? Nah, baingkut kebaikan ikam kah ikam lakukan, atau ikam baingkut lawan aku kah? Bagi orang sufi, karena sudah memutus hubungannya dengan manusia, kada berbeda. Walaupun ini berpuluh tahun sudah ini, ujar, kada sampuraka lalu, ditulungi, diberi gawian, diunjuki duit, diunjuki makanan, diunjuki kedudukan. Ujung-ujungnya, jar, hei, ujung-ujungnya ya manusuk unda aja mulai belakang. Unda kada tarima nang ini, kada, kada tarima. Kalau pang anu kada apa jua. Lain ampun kita jua, kebaikan itu milik Allah. Nyaman kalo menyudahi nang kaya ini nih. Tapi mun ini kada kawa menyudahi, oh, maka kada sampuraka, kurang asam, waluh bajarang ini macam-macam. Menyambati lawan orang nang kada silih, jar. Ini dibaiki salah jua sekalinya, jar. Berarti saurang mah ada isi kebaikan gitu kalo lah. Lalu nyambat. Nah, kada parlu lah nang kaya itu. Biarkan Allah nang mahakimi, Allah nang maadili. Tik sudah. Nya ngaran kebaikan itu ditanam, buahnya baik. Oh, kenapa jadi aku menanam kebaikan sekalinya dapat keburukan nang kaya ini aja? Ah, saurang nang menanam kebaikan. Coba kan mun Tuhan nang dirasaakan nang menanam kebaikan. Nah, ini kebaikan Tuhan. Nah, bertambah tuh kebaikan Tuhan di kita. Tapi mun rasa kita nang berbuat baik, nah, ini nang kaya ini nih. Nah, rusak jadinya hati. إذ لا دليل على الطريق إلى الإله. Nah, wallahu a'lam bissawab. Sampai sini aja dulu. Mudah-mudahan apa yang kita kaji di dalam kitab Kifayatul Atqiya Minhajul Asfiya, Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat dengan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, ya Allah, dosa suami kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah, بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عروس.